sound. Check, check. Hello. Hello, sound. Check, check. Hello, check. Kapanyausan po ka rin kakasal. Franz Mangalino Baile, 32 years old, taga number 758 Gomez Street, Pahalayak, Handaba, Pampanga. Kakasal kang Pauline Amameda Yap, 29 years old, taga number 397 Vicencio Cuyugan Road, Barangay del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal po king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga, kay December 28, 2023. Adrian Jasper Santos San Diego, 23 years old, taga Macapagal Street, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Kakasal kang Joanna Claire Malyari Punzalan, 25 years old, taga number 1131, Purok 6, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal na po king Birhen de los Remedios Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga, kay January 12, 2024. Irico Yumul Gamboa, 21 years old, taga San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal kang Ana Navarro Nicomedes, 20 years old, taga San Jose, Matulid, Mexico, Pampanga. Kakasala po king Santa Monica Parish, Mexico, Pampanga, kay January 24, 2024. Krisma Canlas Gatpolintan, 30 years old, taga 8th Avenue, Unisite del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal kang Jessica Lorraine Tunggol de la Paz, 30 years old, taga San Jose, Mesulo, Arayat, Pampanga. Kakasal na king Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga, king December 17, 2023. Nanuman pong sumbagala, balotamo tungkol kanining kakasal, pabalotamo po kang among puling kakatamong kura paroko o king opisina na po ning kakatamong parokya. Dakal pong salamat. Pasibayo po, may payabak po kay Kongan, at syuta na po kay katlong Domingo ning Adbento, kambeda po rin kaya katamang panalangin, yabedala po din makatuking kayadwanan, para po ikapasalamatan da ring Leghom, Dario and Winnie Manalastasen family, Ruby and Baby Manalastasen family, Jeffrey and Mayrin Doloires and family, Wilma Kalilong Alforja, Wilmer and Chona Kalilong, Windel Maghinang,
Mr. and Mrs. Monica Calilong and family, Diosdado and Josefina Guevara and family, Maricris Mandap and family, Lawrence and Cherry Puno, Jaime and Joy Carayon and family, Ricardo and Edna Canlas and family, Alejandra Pinpin and family, Roberto and Angela Flores, Tony and Rose Manalastas and family, para puging 50th birthday ng Alan Katu, at ing magbasusiking aldoning kayang kibaita ni Edna Lopez, para puging special intentions ng Manny and Maricel Nagit and family, Jasmine and Jansen Villuya and family, Arlene Mercado, Arnold Mendoza and family, Ernesto and Nene Ong, para puging quick recovery and complete healing ng Dolores Velasco, Garen Madrigal, Leo Asuncion, Benigno Galang, Ferdinand Asuncion, Dolores Manzanido, Melchor Flores, Antimurin pu'y hapetala po kikakatamong panalangin, ng kikakatamong kapatid, amin na nakikakatamo, lalong-lalo na po yung kaladuan ng Reverend Father Aris de la Cruz, Jesus at Adoracion Canlas, Mario Canlas, Magdalena Siron, Leopoldo and Remedios Macabali, Emiliano Cunanan Jr., Jose and Virginia Co, Lourdes and Fernando and Perla Co, Gabriel, Corazon, Maria, Antonio Co, Alexander and Annie Co, Perla, Vicente Bondok, Esther Bondok, Alan Dizon, Bienvenido Bondok, Conchita Bondok, Day Cruz, Rory Ann Tirona, Gertrudes Aguilar, Emerenciano Gonzalez, Beth Aguilar, Pastor King Jong Hee, Iluminada David, Jose Lapus, Agueda Soto, Rodrigo and Gloria Aquino, Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apollonia Canlas, Dr. Robert Flores, Alan Simbul, Irineo and Epifania Santiago, Arsenio Garcia, Efrania, Cornelio, Mamerta Bonifacio, Iluminada Nuki, Adela, Gregorio, Alfredo, Virgilio Policarpio, Iluminada Nuki, Barbara and Manang Lagabala, Melquiades Encarnacion Castro, Robert Flores, Aspen Laus, Antimurin po rin magmasusiking kanilang death anniversaries, lalong-lalo na sabi pa magkanta, kindalit apamuklat.
Kaniting misa yabeta mo naman, karing kay katang panalangin, ing makatuking kayadwanan. Panalangin tala ding sablang sasaw, pat magmasabal, king kay katamong parokya, lalong-lalo na ding sasaw, king kay katamong 100 peso club fundraising campaign. Antimurin, ipanalangin tamo, ing kapasalamatan ng among Carmelo Agustin, ang magmasusi, king Aldo ng Kebaitan. At ipanalangin tamo naman, ing kapasalamatan, ding ni asawang Percy at Ninya Mendoza, ang magmasusi king anibersaryo ning karelang kasal. At ipanalangin tamo naman, ing alangangang kapaynawan, para king kaladwa ng Filipinas, Simbol Cruz. Anting meto nga pamilya ning Diyos, may tipon tamo, king lagyo na ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapanan ning Ginoo, manatiling parati kay kayo. At keka antimurin. Kaniting kayabakan, may tipon tamo, baan pagmasusyan tayo, ing katlunang Domingo, ning panahon ning Adbiento. King katahimikan, ganakan talangin niyang ponsisyan din kay katamong kasalanan. Lalong-lalo na karing penandit, etamo kinibot abe-yabe, ban kanita, dinantalang lunas din kay katamong miyali yung problemang panlipunan. Mawad tangin ng pakalulu at kapatawaran king Ginoo. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, King isip, amanwat dapat, at miyayliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapuko kang Santa Mariam Kapilanmang Birhen. Karing sablang Anghelang Pon Santo, at kay kayo kapatad, King ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo, batayang akilala ing Ginoo, potang datang iya, busal tamo. O Ginong Diyos ay pami, alapang menakit keka, dapot, pepakit mo ing kekang sarili kaya kami, kapamilatan ng Jesucristong pakamalan mong anak. Saupan mo kaming makakilala, king lupa na, karing kapatad ming pakakalulu at mapakumbaba. Emo ipaintulot ing akaliktan miya, karing magsalbat at mayna. Bustan mong ing banal na Espiritu, pagkaluba na keng tetagan miyatad, king kayang maya pabalita, ning kapanaligan at tula, karing sablang manenaya at mangailangan kayo. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Luklukta po at makiramdam, king amano ning Ginoo.
Pamamasang iba't king libro ng propeta Isaias. Kit mo anako ng Ginoong Diyos, king espiritu na. Linanya ako at tinubod, bangkaring kalulo, maya pabalita, iatad ko. Ban ulwan lang pusong sugatan, ban ihayag karing bihag, ing pangakabusda, at ing katimawan, karing atsuking sukulan. Tinubod na ako, ban ipasyag, king miras na ing panahon, ing Gino, iligtas ne ing balen a pinili na, at pasukwan ding karelang kasalang. Magsayayang Jerusalem, uli ning depat ning Gino, may ngariya kindalagang makaimalan pangkasal. Pibablas ne ning Gino, king tagumpe at kaligtasan. Iligtas no ning Gino, rin taong pinili no, nung makananong ding bini, sisibot lat tutubo, at ding sablang bansa, puryande ing Gino. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Magsayayang kaladwa ko, king kakong Diyos. Magsayaya ing kaladwa ko, King kakong Diyos. Ing puso ko, pupuryani ing Gino. Magsayayang kaladwa ko, uli na ning Diyos, akakong talapagligtas. Uling ena ko, kelingwan, ako malukan ng alipan. Manibat ngeni, ausanda akong mapalad, ding sablang tao. Magsayaya ing kaladwa ko, King kakong Diyos. Paulining maragul labagi, ade patana kanako, ning mayupayan Diyos, banal ing lagyuna, kalunusano ring makitakot kayo, karing sablang mituki-tuking lahi. Magsayaya ing kaladwa ko, King kakong Diyos. Pepakabsya na laring danupan karing mangayap abagi, at pepalakwana lang alang daralan, ding mabandi. Ti paranay pengako na karing pipumpunan tamo, at dinatangya, baning saupan ing Israel abalen na. Magsayaya ing kaladwa ko, King kakong Diyos. Pamamasang iba't kimumuna ng sulat San Pablo, Karintao, Tesalonica. Magsaya kayong parati, manalangin kayong alang patugot. Pasalamatan niyo isablang mga palyari. Uling iti, yung panaya ni Diyos, kim pangayagum yu kang Kristo Jesus. Eye pipigilan ng Espiritu, eyo lilibakan ing amanong papasyag na nin Diyos. Suryan nyo isablang bage, ating mayap yang ke kayong pulutan. Manginlag kayo king sablangan nyo ning dewakan. Pabanalan ako sanang lubos ning Diyos, aabe kapayapan ke kayo, ababye kapayapan ke kayo. At papanatilya na sanang alang kapintasan, ing mabilog yung pangataw, espiritu, kaladwa at katawan, ang gaking panyatang ning Ginoong Hesukristo. Tunay ang tapat ing minaos ke kayo, at daptanal lareting bage. Ing amano ning Ginoong. Salamat, King Diyos. Talakad tapu, ban parangan ing mayap abalita.
espiritu ning Ginoo atyo kanako. Tinubod na ako, ban iyatad ing mayap a balita karing kalulu. Kaluguran kong kapatad, ingginuman natili ke kayo. At keka ang timurin. Pamamasa king mayap a balita, agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Tinubod na ng Diyos ing metong nga tao, ing lagyuna, Juan. Di natangyaban mo niya patutu tungkol king sulu, ban maniwala la ring sabla. Aliway Juan ing sulu, di natangyaban mo niya patutu king sulu. Iti ay ing patutu ng Juan, kanitang mitubod lang saserdote at levita, ring Hudyo, ning Jerusalem, ban ikutang dakeyo. Nino, ika. Pigtapat ng Juan at ena pepayalian. Nune sinabi ng malino, aliwa ako ing Kristo. Kitnandeng pasibayo, nung makanyan, nino, ika. Ikay Elias, pekibat ng Juan, aliwa ako. Kitnanda na naman, ika ing propetang panenayan me, aliwa nga nang may kibatuan karela. Inyasat nga rakeya, ninuwari talaga ika. Sabihan mo ban at keng apakibat karetang mitubod ke kami. Nano inga sabi mo tungkol king kekang sarili. May kibat kay Juan. Ako antimo ing inulan ng Isayas, ing siwala ni tangkukulait king desyerto, itulid ye ing dalanana ning Ginoo. Ding taong deti, tubod lang ibat karing pariseyo. Kitnandane naman ni Juan, bakit maminyag ka? Aliwa pala ika, ing Kristo, o Elias, o ing propeta. Maminyag ko king danum nga ng mekibat Juan. Dapot busalyo ating metong aeyo akikilala. Ya ing daratang kaibat ko at ang giyang kalag mo karing tali daring kayang sandalyas eko karapat dapat. Iti me palyari karin Betania king kangat baning Hordan nung nuya maminyag Juan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Karing kaya kaming mga labasan na clergy general assemblies o meetings, madalas keng agaganaka ampon ami miss ing miyangubiye apong Marius Roque, ing dating rector ning Metropolitan Cathedral, kaparokyata mo, manok nangan Uniside. Uling inyang mabiyaya po, yapong Marius, potang seryoso na, mapali na, at masela na ing pisasabihan, dareng pari, balo ng neutralize, balo ng balansyan, potang tensyonado na, balo ng pakalman deng pari. Agad yang talakad,
at mamirong makilaman. Agad yang mamatula, ban magkalmala, deng mga palibuntok at magtas na boses. Deng mainip, matundo, uling masyadong seryoso, yung pinasabihan, migigising la, mikakabiela diwa. Kuha kalingwan, inyang pisasabihan ing pamag-aral, nung mag-aral ka abroad, o kaya Manila. Nga nake kami, map kayo pa, sinake kong Philippine Airlines, ako rugu, sinake kumong Philippine Rabbit. Uling megaralya po, megaralya UST, kinangwayang canon law. Dahil nga liwa kayo nga na, miras la Madrid, Espanya. Ako rugu, ang gaku mong Espanya, Manila. Megaral kong Italiano, German, king bandang tauli, mag-Ingles kumo pala ang pong managalog. Mamatulaya, busal ning mapali at seryosong pitasabihan. Mamatulaya, potang mangay ni panala ding dakal. Siguro makanyang tayang malyaring lawen, ing 3 Domingo na ning panahon ning Adbiento. Ausan tamong Gaudete Sunday king amanong Ingles. O Domingo na ning tula, Domingo ning saya king amanong Kapampangan. Uling nung pagumasdan niya, ing metong karing mangibabaw ng tema ning Adbiento, lalong-lalo na karetang adwang mumunang Domingo, iapin ing tema ning kapupusan, ning kawakasan, the final end, the end times, ngara. At potang pisasabihan tamo yung kapupusan, nung tayo pakalawen masalese, balata mo, ing kapupusan, ang gaya mong kasiran. Dapot, ing kapupusan, pagdala na katamong kaligtasan. Potang pisasabihan ing kapupusan, emu kaparusan ing makapanenaya kaya katamo. Kasakitan, nune kanawan, tune kaligtasan, kaladwa ampon katawan. At potang panenayan tamo, ing kapupusan, ing kaganapan ning pamagari ning Diyos, busal tamo, nengkay, mangainipan tamo, king pamanenaya. Matitikal, ating masisiralub, at bisata ng sumuko. Lalong-lalo na, potang pakapag-aralan tamo at pakapagumasdan, ing maliliyari king biyeta mo, at ing maliliyari king paligid tamo. Bala mo alang maliliyari. Kikimut ka, magobra ka, magsumikap ka, pero kalupada ding Israelita, amebihag, kilupning makabang panahon, karin king Babylonia, mangay ni pantana, lalong-lalo na, potang balamo, alang bunga, ing kaya katamong kapagalan. Potang balamo, alata talagang malino, panenayan, alang kasiguraduan, ing sabla. Inya, kambe ding Israelita, ako kutang tamo, Ginoo anggang kapilan ke magdusa, anggang kapilan ke mibabata, anggang kapilan ke manenaya, ating keping panenayan, potang masisira ta na lub, agad tang kukutang anggang kapilan ke magkakasakit. Kaluguran kong kapatad, maliyari tayo pong yadapi ni keng katang personal abye. Anggang kapilang ke pagpasensyan ing kanakong asawa. Anggang kapilang ke pibatan ing kanakong misis. Anggang kapilang kula kargan ding kanakong anak. Potang
sapak na ako, anggang kapilan ko, mibata. Paga nakatamo ning 3 Domingo, ning Adbyento, eko mainip, uling, malapit na ingke kayong kaligtasan. Umenang miganap, ingke katamong paninapan. Inya, nga na ning 3 Domingo, ning Adbyento, sukat kayong magsaya, sukat kayong tumula. Uling, malapit ng malapit, ingke kayong kaligtasan. Datang mo rin, ingaldo ning pamagkanta, nga na ning kanta ng among Kris kadyang. Ingkutang, makanano tamong asabi, king malapit ng malapit, ingpenga ako ng kanawan o kaligtasan ni nga pong Ginoo. Makanano tamong asabing, malapit tanang dasan, ingke katamong paninapan. Makanano tamong asabing, mipaltutuna, malyari na, ingke katamong tagimpan. At inya pong tuturo kay katamo, ing propeta Isayas, king mumunang pamamasa. Nga na, mikatbuan kayo king Espiritu. Ing Espiritu ning Ginoo at tiyukan ako. O yan po yung mumunang maya pabalita kay katamo. At tiyu kay katamo, ing Espiritu ng Kristo. Milan yan tamo at mituburan, ban kanita, yatad tayo ing mayap abalita karing pakakalulu. Tutubod na katamo, ban ulwanlat pakayapan ding pusong sugatan. Tutubod na katamo, ban ipasyagya karing bihag at pakasukol, ing katimawan. Kaluguran kong kapatad, o yan po ing buri ng sabian, ning kaya katamong pangabinyag, at ning kaya katamong pangakumpel. At ikaming pari, o yan ing buri ng sabian, ning kaya kaming pangaordinan, anting talasuyo ning balayaning Diyos. Ing balang metong kaya katamo, ing balang Kristiyano, ing balang Katoliko, ame binyag at me kumpil, makirakeya king makamesiyas ng misyon Kristo. Buri ng sabihan, kailangan tamong makisan metong at makyabe king pamagdalang mayap abalita karing pakakalulu. Because we are a messianic people. We belong to a messianic community. Na anong buri kong sabihan, king konkretong paralan, kaluguran kong kapatad, nung talakaran tamo, ingke katamong abe-abe misyon, at nakatamong karakal agawang mayap at makakayap karing sabla. Nung abe-abe tamong kimot, saup-saup tamong magobra, busal ning desperado at miserabling sitwasyon, atin tamong akarapat banlalong santing ingbiye keti yatu. Oyan ing mamietula at bayong kapanayan kay katamo. Ing kay katamong pamitatambayan, ing kay katamong saup-saup at abeyabe pamag-aksyon para king ikakayap ding sabla. Halimbawa na mo, panetaya pong daramdaman ng climate change, global warming, care for the environment, ing malasakit, king kekatang paligid. Pero nanula rin konkreto at aldoldo ng implikasyon niti king biyeta mo. Bangka nita, mas kinuka rin at yung basura, kailangan tamong mag-sort out basura. Kailangan tamong i-manage masalese ing kaya katamong basura. Uling oyan ing panibatana ning albog. O kaya, complain ta ng complain, mapali, pero pamututan tala ding kaya katamong tanaman. Kaluguran kong kapatad, nung etamo
pisaup-saupan, ing problema ning kakatang kapaligiran, datang ingaldo, mas dantana mo, lumbog niya mo, ing yato. At kay ba't, kanita mo, sisisi. Makanyan mo naman, karengaliwa tamong pangkomunidad a problema. Nung buryanan tamo mo, lumwalas ing traffic. Mas kinuka rin, magpark tamo. Inyating road widening, road parking. Inya, dapat, disiplinan tamo, ing kakatamong sarili. Makanyan mo naman, keng problemang kakaluluwan, nung bisa tamo mo, nung idake tamo mo, ing kakatang kayatinan, at magobrang abe-abe, dakal tamo asaupan. Ang giyanging problemang drugs, ing drug pushing, ing pamagbentang drugs, atin tamo namang agawa, tamo hopeless, ampong desperate case, atin tamong akarapat, nung buryanan tamo mo, nung saup-saup tamo. At iti, tamo nga nayasa, karing mamuntukan king gobyerno, atin tamong abe-abe misyon. Uling tamo may binyag at may kumpil, para mo simba. Tamo may binyag, para mo magrosaryo, at magdobena, at maglimbon, at magistasyon. Tamo may binyag, para mag-retreat, ang pong mag-recollection, at mag-Bible sharing. May binyag tamo, ban kanita, pagsilbihan tayo, ing yato, at ing tao. O ito, ing para sana, ning kakatamong panga-Kristiyano. At potang gagawan tamo ito, mamiye tamong bayong pag-asa, king kakatamong komunidad. Ang giyanging marinat at mabulok a sistema ning pamamulitika, atin tamo nga gawa, atin tamo nga karapat, atulid tamo ing baluktot a sistema king gobyerno, ang giyang king Santa Iglesia. Nga kupen, tamo hopeless case. Agyu tamong solusyonan, ing kaya katamong problema. Nung, abe-abe tamo, at saup-saup. Lawenyo, inyang 1986, February 25, 1986, aburidang burangeni king kasalesayan, agawa tayang pepalako, tinabi ing diktador, o nanging makalungkot, binoto de pa ding keraklan. Sana, tamo magsisi, king kekatamong kamalian. Potang abe-abe tang kikimot, makagawa tamong milagro. Lawenyo, wari, inyang panaunan ning lahar, inyang panaunan ning pinatubo, under lahar tretya, ing San Fernando. Nanong gayawada ding kaya katang manungkulan. Nanong gayawada ding memalen. Linunsad de ingawsandang Save San Fernando Movement. Save San Fernando Movement. Iligtas siya ing San Fernando. At agawa tamo. Uling, abe-abe tamong kinimot. King palagay ko, kailangan tayang biyayan pasibayo, iting kimutan. Save San Fernando Movement. Uling, ding mayupaya at ding maimpluensya, burideng luban at talnan ing San Fernando. At potang tilnande at ikwade ing San Fernando, danebili sa biyanda po deng San Fernando, deng memalen, deng butanti San Fernando, biyasa lang magboto. May yakit na yan, karing may ngalabasan na eleksyon. Sana, ng 2025, mayakit pasibayo yan. Maging critical tamo, misip tamo, kilatisan tamo ing motibo, deng bisang lungub San Fernando. Pakatandaanan nyo, insulto, kareng tao San Fernando, nung ding aliwang balen, ilang manimuna, keti San Fernando. Uling, dakal ang mga biyasa, mga hayap,
a leader, Keti San Fernando. Iligtas tayo ing San Fernando, king daratang apanganib. Agyu tamong gawan yan, nung ngeni pa, kimot tana, at manigobra tana. Parti na po ning kakatamong panga-Kristiyano at panga-Katoliko, ing maging responsabling memalen, at isulong ing mayap apamang gobyerno, king kakatamong lipunan. King makanya na paralan, aranasan tayo ing tunay kaligtasan, apengako ng Kristo. Kaligtasan, kaladwa, at katawan. Kaluguran kong kapatid, neng kay ewari milalakota na pag-asa. Kailangan tamo mong magumpisa kareng simpli at mga lating bagi. Ating ko po nga basa nga na, if you cannot feed 1,000 people, you can feed one hungry person. No kanong etala, apakanan at apakabsi, dingdakal at libu-libong daranop, agyu tayang pakanan, ing metong atawong daranop. At iti maragul ng bage, at oyan ing umpisana ning maragul a milagro. Kadwang paralan, bata mong maging masaya at matula. Malyari tamong mabiyasa king halimbawa ng Juan amaminyag. Inyang kitnande, nung yapin niya ing Kristo, malino ng pekibat. Aliwa ako ing Kristo. Ikay Elias, aliwa ako nga na. Metong kakaring propeta, aliwa ako nga na. Malino talaga kaya nung ninuya at nung nano ing papil na. Inyanyang kitnandem pa si Bayo, o nano nga sabi mo king sarili mo? Ginamit na lading amano ning propeta Isaias nga na, metong kong siwala, ako kulait king disyerto, at nga nang sasabi, ituli diyeng dalan, adalana na ning Gino. Balo na nung ninuya, at gewa na ing papil na. Eya may kiligligan kang Jesus. Inyang dinatang na ing panahon at agang panana na ing kayang misyon, apapagbalik na naulub ding tao king Diyos, miglelene at sinabi na, He must increase and I must decrease. Kailangan niya ing mitas at yako ing mibaba. Eya may kiligligan, eya may kisamsaman, papil o posisyon. Masaya at matula ng gimpanan ing kayang misyon. Inya nga sa dyanan na ing panyatang ng Kristo, miglelene, may sukulya. Huling, may nalakaran niya king katutuan. Tibtabde batal, dapot maniwala ko, ang giyang tibtabde batal, ang giyang petede at linigpit, ing metong apropeta, masayayang mete, uling agam panana, ing kayang misyon, at gewana, ing kayang papil. Kaluguran kong kapatid, at buwang bagi, bata mong manatiling masaya at matula, king biye. Muna, ing kaya katamong misyon, emu pansarili. Sapat itang mamasensu tamo. Sapat itang mumunladla ding pamilyata mo. Kailangan, maninap tamong kayabeda, ding kaya katang kaparang tao. Maninap tamo para king balen. Maninap tamo para king bansa. Inya kailangan, kimot tamong abe-abe. Magobra tamo, saup-saup. Kadwa, bang kanita, agam panantamo, ing kaya katamong bukod tanging misyon. Ing kaya katamong ayambag para king panyulong ning balen at ning bansa. Kilalanan tamong masalese, ing kaya katamong sarili. Kilalanan tamo, ing kaya katamong bukod tanging papil. Maging masaya tamo, king kaya katamong papil.
anting driver, anting janitor, anting talaturu, anting mamalis, atin tangang ayambag para king panyulong ning balen. At potang dikilen tamo iting misyon, maging kontento tamo, maging masaya tamo, at maging malalam at manatili ing tula tamo. Talakad tapo. Abeyabe tamong ining ipasyag ing kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko. King Diyos, igpang mayupayang tutu, di na lang King Banwatiatu, at ang Heso Kristo anak ng bugtong aginuta mo. Pingaglik upaya ng Banala Espiritu, ibayit kang sa Tamaryang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, ipaking krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka rin mete, kigatlong aldo, sinubriyang mebe, ipayta siya banwa, makalukluk mo na ng Diyos, igpang mayupayang tutu. Ba't ka rin magbarak ka naman keti, ban mukum ka rin mabi, ampong mga mate. Sasalpantaya kong King Banala Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santo, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasubidang Mering Mete, at King Be alang Angga. Amen. Kapatad, manalangin kayong alang patugot nga ng sasabing San Pablo kay katamo. Ngayon ang timo king balang Domingo, manalangin tamo para king kapagnasana ning Santa Iglesia at para karing mialiwang pamangailangan na ning mabilugayato nga tamong manalangin. Datang nakagino, panaya na ka ning yato. Datang nakaginu, panaya na ka niyato. Banding kalulu, tagapande ing mayap abalita. Banding pusong bigu, mipasnola. Ding pusong may bihag, mitimawala. Ipanalangin, taking ginu. Datang nakagino, panaya na ka ning yato. Banding sablang bansa, akit daing munag ning katuliran. Ding daranop, kumatmula, karing mayap abage. At ing balang metong, atuklasan na ing pamangailangan at tula ning pamikarake. Ipanalangin, taking ginu. Datang nakagino, panaya na ka ning yato. Ban maging makabuklat taking espiritu, mabiyasang kilala, pilataning mayap at marok, at manatiling darapat king matulid at makatuliran. Ipanalangin, taking ginu. Datang nakagino, panaya na ka ning yato. Baning sablang Kristiyano, bibiyabiyela king sala ng Kristo, at patutu kaya. Ban apamalas da king ikristo mabiya at atsu busal ning kayang balayan. Ipanalangin, taking ginu. Datang nakagino, panaya na ka ning yato. Ban maging metong tang masayang balayan at manatiling pasalamat king Diyos para karing mga ragul abage daraptana kaya katamo. Ipanalangin, taking ginu. Datang nakagino, panaya na ka ning yato. King katahimikan, mipapanalangin tamo para karing kaya katamong sariling kapagnasan. Panalangin tala naman ding sablang sasaw pat magmasabal king kaya katamong parokya, lalong-lalo na ding sasaw king kaya katamong 100 peso club fundraising campaign. Tanggapan na sa aning Diyos ing kapasalamatan ding kaya katamong lectors, ampon commentators king parokya. Ang timuri ning kapasalamatan di Dario at Winnie Manalastas, Rudy at Baby Manalastas, Jeffrey at Mayrin Doloiras, Wilma Kalilong Alforja, Wilmer at Chona Kalilong, Windel Maghinang, ding miyasawang Monica Kalilong, Diosdado at Josefina Guevara, Marie Chris Mandap, Lawrence at Cherry Puno, Jaime at Joy Carreon, Ricardo at Edna Canlas, Alejandra Pinpin, Ruperto at Angela Flores, Tony at Rose Manalastas, kambeda ring miyembro ding karelang pamilya.
Panalangin tamo naman ng kapasalamatan ng Alan Katu, magmasusi king kalimampulong banwang anibersaryo ning kayang kebaitan. Antimurin i Edna Lopez at ipanalangin tamo naman ng kapasalamatan ding miyasawang Percy at Ninya Mendoza king anibersaryo ning karelang kasal. Ipagkalub na sa aning Diyos ing masipit ng kayadwanan di Manny at Aricel Nagit, Jasmine at Jansen Biuya, Arlene Mercado, Arnold Mendoza, Ernesto at Nene Ong, Irandi Bautista at ding miyembro ding karelang pamilya. Pagkalubano sanang lubos a kapaldanan ning Ginoo, tingagang kapatadtang masakit, lalong-lalo na di Dolores Velasco, Garen Madrigal, Perry Dayrit, Leo Asuncion, Benigno Galang, Ferdinand Asuncion, Dolores Mancenido, Melchor Flores at Aurora Bautista. Yulino sana king kayarian ng maligaya, tingagang kapatid tamong mayamong nabiye, lalong-lalo na ding kaladwari, Reverend Father Aris de la Cruz, Jesus at Adorasyon Canlas, Filipinas, Simbol, Cruz, Mario Canlas, Magdalena Siron, Leopoldo at Remedios Macabali, Emiliano Cunanan Jr., Jose at Virginia Co., Lourdes at Fernando at Perla Co., Gabriel Corazon, Maria, Antonio Co., Alexander at Ani Co., Perla, Vicente Bondok, Esther Bondok, Alan Dizon, Bienvenido Bondok, Conchita Bondok, Day Cruz, Rory Ann Tirona, Gertrudes Aguilar, Emerenciano Gonzales, Beth Aguilar, Pastor Kim Jong-hee, Iluminada David, Jose Lapus, Agueda Soto, Rodrigo at Gloria Aquino, Ricardo at Juliana Gonzales, Vicente at Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Alan Simbul, Irineo at Epipania Santiago, Arsenio Garcia, Efrenia Cornelia Mamerta Bonifacio, Iluminada Nuki, Adela Gregorio Alfredo Virgilio Policarpio, Iluminada Nuki, Barbara at Manang Lagabala, Melquiades Encarnacion Castro, Robert Flores, Aspen Laus, Fermin Gintu Sr., Marilyn Lapus, Susan Balyari, king mumunang anibersaryo ning kayang kamatayan, ang timuri ni panalangin tamo, ing kapasalamatan at kaidwanan ng among Carmelo Agustin, ang magmasusi king Aldo ng Kebaitan. Ipanalangin talangan, king Gin. Dataw na kaginu, panaya na kaning yato. O Ginong Yesus, migit mayap da kasanang akilala at maygit pang aluguran, ngenit manggaman king alang angga. Amen.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kaku at ingke kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan ni sana ng Ginoo iting dawon kaning gamat mo, king igapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kakatamong ikasaplala at ingabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, manan na sanang iting ayin yampang mi, king kasalpantayanan at lugod. Maging metong yang alang patlud a sakripisyo, king kekang dangalan, at tuneming Eukaristiya at kaligtasan. Ipagkalub mo iti, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya ke kayo, At keka yat antimuri, nayoring pusoyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya, kapamilata ng Hesu Kristong ginumi. Inyang migpakumbabayang may kisaut ke kami anting tao, ti parana itang binalak mo kanita pang minuna. At biklat ne para ke kami, ing dalan, painturo, king kaligtasan. Ngeni panenayan miya itangaldo, potang ikristong ginumi, magbalik yang pasibayo, kambe ning kayang ligaya. Kanita, maging kaya kami sana itang kaligtasan na pengakuna, angeni, panenayan mi, king mipnong kasalpantayanan. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mi, ing kaya kang ligaya. Lain makyabe kami, king alang tunang dang pamamiya kapuryan keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampumi, papanalan mo sana reting ayin king aslag ng espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat ya keko. Piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kay kayo.
Makanyan mo naman kay ba't tingapunan, kingwaning kalis, pasibayang pepasalamat keko, at binyeneng kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumkokan iti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kekayo at para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangin igaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawom niya keka, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layo ning pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami nganting metong ning banal espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganapyo king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming papa, i Florentino, ing kaya kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na, dening ipanalangin mit gaganakan kaniting misa. At ding sablang may ngayamong nabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan, mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. King saup at pamanantabi ding igpa, agyuta mong gawang mangayap abage,
para karing sabla. Kaya abe-abe tamong ening manalangin. Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Banking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Manalangin tamong eni para king tune at manatiling kapayapan, lalong-lalo na kapayapan karing bansang magugulo, ampon migigera. O ginuming Jesucristo, asinabi karing kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiya ko kaya kayo. Mo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayanana, ning kaya kang iglesia, at pamayapan may ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ika mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati kaya kayo. At keka ang timurin. At ngayon masayata ang idake king metong at metong ing kapayapan at ing kaptamo. Kapayapan kaya kayo man po, peace be with you.
Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalako king kasalanan ng yato. Mapalad laring mayaws magisulu, king apuna ng kordero. Ginoo, iakman pantanggav keka, dapat ikas miyang amano mo at kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen.
Talakad tapo. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, ipagkalub na sana kega miniting Eucharistia, ing kekang dibinong kasaupan. Ikabos na kami karing kekang kasalanan, at isadya para kingaldo ng kebaitan, ning kekaming talapagligtas. Aginumi, ngenit, manggaman king, alang angga. Amen. Lukluko pong pasibayo para karing kekatamo pong kapabaluan. Pasibayo po, dakal pong dakala salamat, karing bildugyo, king kekatamong second collection, para king programang bakal, karing alang bakal. At salamat mo naman po, karetang mag-respond, karing kekatamong appeal for donations, kaniting parasan. Salamat mo naman po, karing mengayak, king kekatamong pisamban, kilub ampon, kilwal ning pisamban. Ding magobra na pong engineer Emer Arceo, din kaya katamo pong liturgies, panimunan di Sister Mayrin, ang po Sister Lani. Dakal pong dakal, salamat. Makanyan mo naman, karing SK, karing dekorasyon, kilwal ning pisamban. Dakal pong salamat. At pasibayo po, manyad kong saup para king kaya katamong Paris Christmas gift giving. Dito pong bisang mag-donate in cash or in kind. Welcome la po rin kaya kayong donations. At maganap po yung kaya katamong Paris Christmas gift giving na pong tutuking Sabado, December 23, alas 8 na po ning abak. Sana po isundo tayong susuportan iting programa ning kaya katamong parokya ban apamatulan talang yaning Pasko ding pekakalulong diling miyembro ning kaya katamong parokya. Dakal pong dakal, salamat. Talakad ko ngeni para king tauling bendisyon. Inginuman at iliya ke kayo. At keka antimurin. At mantabi ke kayo at karing kekong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ing igpa ating anak, ating banal espiritu. Amen. Apag masasyantaning banal a misa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat, King Diyos.